Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tsoom tij, tsoom phooj tsoom ywg, tsoom nkauj tsoom muam, kwv tij kwv npawg txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua hnub no. Ntawm no kuv Tswv Nruas Hawj yuav coj nej los saib peb cov tub hluas ua kev lom zem nyob rau toj xeev Pus Nyis, moos Meem Lab, xeev Theej Huav, teb chaws Nyab Laj teb. Yog li no ntawm no hnub no yog hnub tim 26 lub 3 hli xyoo 2020 lub hli Nyab Laj teb chaws. Yog li hnub no peb toj xeev Pus Nyis, moos Meem Lab, xeev Theej Huav, teb chaws Nyab Laj yuav tsa hauv toj ua kev lom zem rau cov tub hluas. Nyab Laj muaj ib lub hnub nyoog rau peb cov tub hluas teb chaws Nyab Laj teb, yog ib lub hnub nyoog rau ntawm cov tub hluas txoj kev lom zem rau hnub 26 lub 3 hli xyoo 2021. Yog li ntawm no kuv Tswv Nruas Hawj yuav coj nej los saib cov tub hluas los ntaus npam ua si kev lom zem nyob rau lub zos Kav Loj, toj xeev Pus Nyis, moos Meem Lab, xeev Theej Huav, teb chaws Nyab Laj teb, yog toj xeev Xaum Nub, toj xeev Pus Nyis tsa ib lub hauv toj rau ib lub hnub nyoog tshwj xeeb rau cov tub hluas tuaj sib ntsib dhia kev lom zem, yog lub teb chaws muab rau sawv daws ntawm tub hluas teb chaws Nyab Laj teb muaj ib hnub na. Hnub no kuv coj nej los saib, hnub no lawv twb tuaj coob zuj zus lawm tiag. Ntawm no tej poj niam tej ntxhais tej me tub me nyuam cov niam txiv puav leej tuaj saib cov tub hluas ntaus npam rau hnub no rau lub zos Kav Loj no na. Ntawm no lawv twb tuaj coob coob tso tej seb me pawg lug li no rau txoj kev tuaj nram toj xeeb tuaj rau pem lub zos Kav Loj no. Ntawm no kuv Tswv Nruas Hawj ho yuav caw ib tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tsoom tij, tsoom phooj tsoom ywg, kwv tij kwv npawg nkauj muam sawv daws txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua yuav los saib peb ua kev lom zem rau ib hnub rau teb chaws Nyab Laj muab rau cov tub hluas ib hnub tshwj xeeb tsa hauv toj rau peb teb chaws Nyab Laj teb rau cov tub hluas na. Ntawm no cov niam cov txiv, cov kwv cov tij, cov phooj cov ywg twb tuaj zom zaws li no, twb tuaj ib txhia twb tuaj ua ntej li no saib li no lawm na. Yuav saib rau cov tub hluas yuav los sib ntsuas zog ntaus lub npam no rau teb chaws Nyab Laj teb muaj ib lub hnub tshwj xeeb rau tim 26 lub 3 hlis xyoo 2021 na. Cov hluas twb tuaj txhij li no lawm, cov niam cov txiv twb tuaj zom zaws tuaj ntsuag qees li no. Hnub no yog ib hnub no no thiab pom huab nti rau tej hauv lab hauv roob, tsuas yog chaw qis ntawm no thiab ib nyuag kaj xwb, ho yog cov zos nyob rau toj siab ces puav leej pom huab nti rau ib hnub no na. Nag los rau hnub no lawm ces no no ces lawv thiaj li tsa hauv toj rau peb toj xeeb nram no rau ib hnub tshwj xeeb rau cov tub hluas no tuaj los dhia ib hnub, yog vim yog tub hluas ib hnub lub teb chaws no rau cov tub hluas thoob teb chaws rau peb lub teb chaws Nyab Laj teb no. Hnub no toj xeeb Pus Nyis Xaum Noob thiaj li tso ib hnub hauv toj caw tag nrho peb 11 lub zos nyob rau lub toj xeeb Pus Nyis Meem Lab Theej Huav teb chaws Nyab Laj teb no tuaj dhia dab dhia luag rau ib hnub li no, tuaj sib tw ntaus npam li no, vim rau tias lawv muaj ib qho nyiaj txiag tuaj ua dej siab dej ntsws rau ib hnub tshwj xeeb li no hu lawv cov tub hluas nyob rau 11 lub zos ntawm peb toj xeeb no tuaj ntaus npam li no. Ntawm no nej saib tau li no, ntawm no nej los saib no, ob khub no yog ob khub uas npam keej thiab lawv lub zos Poom Muas na. Ob khub no yog ob khub ib txwm ntaus zoo tshaj plaws rau peb lawv tias lub toj xeeb Pus Nyis Meem Lab Theej Huav teb chaws Nyab Laj teb no. Vim rau tias kuv tsom li no ces zoo li ntaus tsis zoo, tab sis yog sawv daws tuaj saib li no kuj yog ntaus zoo kawg li, ntaus yam los nov npij nphooj xwb lauj, ntaus lub npam no ntaus zoo kawg li thiab. Cov niam cov txiv nej saib tau na, cov tub hluas no kuj tsis loj tsis me tsis siab tsis yuag tsis nqa tsis loj thiab, caum tom thawj ib li sib phim nkaus thiab xwb na. Ob khub no ntaus zoo kawg li os cov niam cov txiv, cov tub cov hluas cov npawg kwv tij sawv daws. Nej cov niam cov txiv los yog cov kwv tij kwv npawg phooj ywg nkauj muam sawv daws los tias leej twg nyob ze lawm los tuaj nrog peb dhia ib hnub rau lub zos Kav Loj no na, vim rau tias tsa rau lub toj xeeb nrad ces ntau ntau hauj lwm thiab yog hnub no vas thib ob ces lawv ho ua hauj lwm lawm ces ho tsis zoo ua kev lom zem rau tej tub tej hluas no ntaus npam ces lawv thiaj ho tias los thov rau lub zos Kav Loj ntawm no. Pem lub zos Kav Loj no ho caw rau lawv sawv daws tuaj sib ntsib rau pem no, tuaj sib tsham rau pem no ib hnub rau pem no rau cov tub cov hluas ntaus npam rau pem lub zos Kav Loj los tias peb Hmoob toj siab no na. Cov niam cov txiv cov kwv cov tij nej sawv daws ho tuaj saib rau peb de daj de lug rau teb chaws Nyab Laj teb no na, vim rau tias peb muaj ob peb lub hnub nyoog teb chaws muab los rau tej tub hluas thiab rau cov laus thiab cov poj niam tej lawm tias nyuam qhuav dhau los no hnub xiab 8 lub 3 hli ces yog poj niam hnub teb chaws Nyab Laj muab los yog tag nrho sawv daws teb chaws thoob plaws qab ntuj no li thiab na. Yog sawv daws li tab vim rau tias nyias muaj nyias teb nyias chaw ces ib txhia kuj mus dhia daj dhia luag li no, ho peb teb chaws Nyab Laj ces kuj tso cai rau ib hnub rau tej poj niam hnub ces dhau lawm li twb tau ob peb hnub no los na. Ces hnub no ho yog txog hnub txiv neej ntawm cov hluas hnub, ces hnub no lawv ho tsa ib me hnub rau hauv toj peb toj xeeb Pus Nyis Xaus Noob tsa ib hnub hauv toj rau cov tub hluas no los dhia daj dhia luag li no rau pem lub zos Kav Loj no. Cov niam cov txiv cov kwv cov tij peb nyob rau 11 lub zos no puav leej tuaj coob kawg li no, sawv daws tuaj nyob saib lawv cov tub hluas ntaus npas li no, tuaj txhawb dag txhawb zog li no, tuaj saib seb peb 11 lub zos cov tub hluas no tuaj sib tw seb yog tus khub twg yuav yog tus khub thib ib yeej tshaj plaws rau peb toj xeeb Pus Nyis Xaus Noob ib hnub ntawm no na. Cov niam cov txiv na lawv ntaus tab tom kom tes taw ntaus lub npas no zoo kawg li thiab. Vim rau tias nyob deb deb thaij ces kuj yuav pom tsis tag ces thiaj nyob deb deb no thiaj thaij kom pom tag li no rau ob tog rau ib ncig, rau ob tog tib ntxiag rau sab pem sab nrad rau sab tim ub tim no tib ntxiag li no kom thiaj li pom li no. Vim rau tias mus ze ze ces xov tooj me me xwb ces koob thaij thaij tsis tag ces thiaj li nyob deb deb li no. Yog nyob ze ze mas pom lawv ntaus kuj zoo kawg li thiab. Pem lub tsev dawb dawb zoo zoo no yog lub tsev koom haum rau uas lawv lub zos Kav Loj. Cov niam cov txiv cov kwv cov tij cov phooj cov ywg cov nkauj cov muam kwv tij kwv npawg txhua leej txhua tus nyob saum huab saum cua, peb lawv tias caw nej tuaj saib peb kev lom zem rau cov tub hluas ntaus npas rau hnub 26 lub 3 hlis xyoo 2021 no. Lawv kuj ua kev lom zem rau ib hnub tshwj xeeb lawv tias Xaus Noob toj xeeb Pus Nyis Meem Lab Xeev Theej hauv teb chaws Nyab Laj teb ho tsa hauv toj ib hnub rau cov tub hluas no tuaj dhia daj dhia luag no kom sawv daws twb mus ua liaj ua teb lawm tias mus ua yam twg tej nkees nkees lawm ces ho caw ib hnub sawv daws tuaj sib ntsib, sawv daws ho tuaj sib tsham li no kom ho txhob nkees nkees rau ib hnub thiab. Cov niam cov txiv os, cov kwv cov tij cov phooj cov ywg cov nkauj cov muam sawv daws, nej txawm mus ua hauj lwm lawm los nej ho los so hauv vaj hauv tsev ho tuaj nrog hawb nruas saib thiab na. Sawv daws los sib txhawb nqa rau thiab kom lawv cov tub hluas no lawv ho muaj dag muaj zog thiab, kom lawv ho nquag thiab, kom lawv ho tsis tshua nkees nkees thiab es kom sawv daws tuaj sib ntse ntsib muag li no. Dhau hnub no lawm ces sawv daws ho yuav rov qab mus ua liaj ua teb, yuav mus ua noj ua haus, tus hlob tus yau los yuav mus ua laj ua kam los yog ho yuav mus ua dag ua zog, cov nyob tsev los ho yuav npaj ua qoob ua loo ua yam twg tej yuav tos rau lub xyoo tshiab no tom ntej no thiab na. Vim rau tias peb ib txhia ces mus ua liaj ua teb los tias tej tub tej ntxhais los tias dhau lub tsiab peb caug lawm ces tus yuav poj niam los muaj, tus mus yuav txiv los los muaj na. Vim rau lub tsiab peb caug ces yuav cov tej tub tej ntxhais los tuaj sib xaiv, tuaj sib saib, tuaj sib ntsia seb hum rau tus twg, raug siab rau tus twg ces yuav sib xaiv mus ua neej rau lub xyoo tshiab lawm na. Ntawm no lawv tuaj coob kawg li thiab lom zem kawg li. Vim rau tias peb teb chaws Nyab Laj teb no peb ho tso muaj ib lub hnub nyoog no rau cov tub hluas no thoob plaws peb lub teb chaws Nyab Laj teb no. Ces yog leej twg ho muaj nyiaj txiag, lub toj xeeb twg Xaus Noob muaj nyiaj txiag ces ho yuav npaj ua kev lom zem li no ces kuj npaj tau, ho yog tej lub xeev ces tsis muaj nyiaj thiab ces kuj ho ua tsis tau thiab. Vim rau tias tau ntev xyoo los lawm muaj muaj kab mob COVID-19 los yog kaus lus luj nas, ces txhia niaj txhia xyoo ces muaj muaj kab mob tej no tshwm sim los ces teb chaws Nyab Laj teb ho tsis tshua pub peb dhia rau cov tub hluas lub hnub nyoog no ces lub xyoo no peb toj siab no kab mob ho sib lawm ces lawv Xaus Noob toj xeeb no ho thov cov hlob txheej hlob ces lawv ho kam tso ib hnub ua kev lom zem no rau cov tub hluas no ces peb Xaus Noob toj xeeb Pus Nyis Meem Lab Theej hauv teb chaws Nyab Laj teb no ho tsa ib hnub hauv toj rau cov tub hluas no tuaj nrog dhia daj dhia luag tuaj sib txeeb los tias khom tes taw seb leej twg ho yuav ntaus keej dua, leej twg ho yuav ntaus txawj dua. Vim rau tias lawv ho thov me ib qho me nyiaj txiag ntawm cov txheej hlob los ua ib qho kev lom zem no los tias tso cai rau cov tub hluas no tuaj sib tw ntaus lub npas no. seb yog leej twg ho yuav yog pab twg, yuav yog pab thib ib, yog lub zos twg los yog yuav yog pab thib ib rau lub zos. Qhov na, hnub no 11 lub zos puav leej tuaj txhij tuaj txhua tuaj sib ntsuas zog rau lub npas no, vim rau tias lawv xaus hnub toj xeeb pus nyis meem lab theem hauv teb chaws Nyab Laj teb no, ho tso cai rhov tau ib qho nyiaj coj los tsa hauv toj rau cov tub hluas no tuaj dhia kom xob nkees nkees rau lub hnub nyoog no na. Nej saib tau li no na, cov niam cov txiv os, lawv kuj ua lom zem kawg li os, ib yam li kuv nyuam qhuav tham tas, muaj kev lom zem no ces lawv tso tso tej me suav nkauj tej teb ces thiaj li ho muab kaw tag tej lus mus nroo nrooj li no lawm ces thiaj ho nws ntsiag to li no xwb. Txawm tsis has los nej cov niam cov txiv os, cov kwv cov tij, cov phooj cov ywg, cov nkauj cov muam, kwv tij kwv npawg sawv daws txhua leej txhua tus nyob saum huab saum cua, kuj yeej paub txog kev txoj cai saum YouTube no lawm ces vim rau tias muaj tej suab nkauj ces YouTube kuj tsis tso cai li lawm ntag na. Ces peb yuav tso me ntsis to no xwb ces ho me tham lo lus no los tham tsis txij tsis txhua los ib tsoom sawv daws ho zam lub txim rau Tswv Nruas Hawj thiab, vim rau tias tsis txawj tham thiab ces lam tham yooj ua yaig thiab tom ntej tom qab thiab tham txij tsis txhua li uas sawv daws tau saib tau pom Tswv Nruas Hawj tso li no na. Cov niam cov txiv os, nej pom tau los nej zam lub txim ntau ntau rau kuv Tswv Nruas Hawj thiab na. Vim no tias hnub no ib hnub tshwj xeeb tshaj plaws ntawm cov tub hluas no kuj ua lom zem nroo nrooj kawg li, xav kom tso tej me nroo nrooj no es kom thiaj lom zem rau sawv daws thiab. Txawm tus nkees nkees los thiaj li pom tau hais tias, o, peb Hmoob toj siab es peb tham lo lus tus hlob tus yau tus laus tus hluas, tham lus txhij lus txhua, tham li cas los muaj ces thiaj li yog qhov zoo zoo tshaj plaws os. Tab sis peb sawv daws tias ua yeeb yaj kiab los yog ua YouTube ces peb tso tej me suab me nkauj no ces txawm yog leej twg los tej kuj yuav tso cai, tab sis YouTube tsis tso cai lawm na. Ces peb ho los saib li no, cov niam cov txiv es peb los ho los saib li no, es ua kev lom zem li no los txawm tsis lom zem rau nej cov niam cov txiv, cov kwv cov tij, cov phooj cov ywg, cov nkauj cov muam, kwv tij kwv npawg sawv daws nyob saum huab saum cua, nej tej kev lom zem lawm los nej zam ntau ntau rau kuv Tswv Nruas Hawj os. Vim rau tias muaj muaj tej qhov ces txawm yog nej los kuj yuav mus li ntawd, yog peb los kuj yuav mus li qhov lawm ces no YouTube kuj tsis tso cai ces yuav tso cai tau ncaj ncees rau peb ua xwb, peb ua tsis yog ces YouTube kuj yuav tsis tso cai rau peb thiab. Ces cov niam cov txiv, peb xav kom muaj tej kev nroo nroo nrooj li no es thiaj yog ib qho zoo zoo rau peb os, tab sis yog tsis tso lawm ces zoo li tsis tshua lom zem lawm pes tsawg thiab. Yog peb tso tau mas haj yam yog qhov zoo os, tab sis vim YouTube tsis tso cai lawm ces cov niam cov txiv zam lub txim ntau ntau rau Tswv Hawj Nruas lawm. Kuv Tswv Nruas Hawj coj nej los saib li no es tus nkees nkees los los saib thiab kom ho nquag thiab los lub cai lub nyuag. Es hnub no yog ib hnub zoo, kuv Tswv Nruas Hawj coj nej los saib li no lawm xwb na, es vam thiab cia siab sawv daws nyob tom vaj tom tsev tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo os, sib ntsib dua nawb.